Dak Longchap Tulsing Engleng arong English LP School pathu aklam along nelitum pini press meet kehang nangkok, mate press meet ipado ponthu nangkok alamthe ke lahenlo. Je kedamtang date 21 arni dak Longchap Engleng arong labangso atovar mate halabangso arni Karbi Longri Abirta along keklang lapen Karbi Daily News along keklang, halabangso along atengsi nelitum pini puthot lam klar chipiji aphansi nelitum nanglitum media athengno kevang iklo. Lasi athepi alamthe abang ke lahenlo. Kedamtang tarik 21 arni je arve kejangpi pen ajok hala Koraji to Paklangso labangso kacheleng PWD road rubbish chotlang. Lasi labangso ali kecheleng je arve kejang pen ajok la tovar abang masapso kisuman ajaga along inghan kedokok pen ajoksi nelitum labangso kaphelap pon. Labangso ahut neli methang ta apor kavedet pen ajoksi nimarli atum asapso kasiksak dokok lapen labangso ali along rubbish kethok tang-etlo. Tang-etlang sita ahin dolang apotsi mo aphi nanglitum la ali kehingno along an kethokji aphan pu contractor Kisop Terang alanglitum ahin pen kebi tekang labangso rubbish dokok apotsi nelitum dak Longchap Engleng arong amekar mate neli rong arat atum asapso ali kevak adim along kehingno kedo pen thokphrui nang pu chingvailo. Laso chingvai ahut je la-an sose kepame le thotji aphan itum ta media pen pine kachoningri pado nang pu alanglitum chingvai soisoi amatsi media alanglitum hang ikdetlo sita alanglitum la nimarli atum ma pephoron atum sitame akaprek ke kasorsa dam ke neli methang ta thekdunde. Lasi kachoningri dam pu alok kotsi je hala social media along la nelitum aphan nangchinghon nai, labangso nangkerap nai, Longki Bey PWD chairman alangli keman ahutsi labangso ali work order nangpipilo, nangklempilo. Halaso atengsi keklem kedamji aphan pu a contractor hi alo Kisop Terang alangliphansi daito pilo. Lasi labangso atengsi alanglitum nangklemlo, lasi ali le nelitum ketangte pu ta kali, ali tang-etlo. Lasi halabangso news along mate kaprek kaprek along sitame pine komatne atum je ale aphan ma kopine aphan, kopine aning arlo alanglitum kopi kamatha tong labangso a comment kipi abang kijuno dakdak apotsi nelitum chetheklongsi nelitum ta ning cherengno dak ajoinesi nelitum pini la Longchap Engleng arong neli methang heta gam, neli methangsi gaonbura lo. Lasi labangso arat mate nimarli atum ke lapuson kasorsa kalidet apot chokji bon pu ajoinesi media hangdetlo. Laso apotsi nelitum la pini ke nelitum lam klar kechipi alamthe ke lalo. Lasi nelitum thang la Longchap Engleng arong chot kali, Barilong a polling station angkang rong 26 ne do. La 26 arat atum ke alangli Longki Bey aphan thang ning ke-oi dam athai ave. Lapen alangliphan non puta ning kachethe dopiklang, je mo arnisi alangli Langpher along jongsi kopine nangmanlo pulo tangte itum la-an sosi si avarsai longji pu non pu anta ning kachethe dolang. Lasi halabangso arni nelitum Engleng arong arat atum, nimarli atum, pini kaningje chokchedet pusitame alangliphansi nelitum ahin pen puthot diya chohangthulo. Lapen pini nelitum media hangdet pen social media along pidet aphi anut kaprek atum lapuson adang nangkejokdundedetji aphanta nelitum ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Lapuson kijuno dakdak comment kipipedetji lapen kachipusi sedetji lapen hala keklem nangkerap abangphu atum aphanta kijuno dak comment kipipedetji aphansi nelitum pini dak Longchap Ingleng arong arat alanglitum comment kipiji atum aphan anta choningrilo. Lapen puthot ako choningri thu alamthe ke lahenlo. La nelitum Koraji pen Paklangso lake nelitum PWD road pusitame la rubbish sot na. Lasi labangso atovar kepamesenji aphan black topping puthot kevanthuji aphan lake non kedobom Langpher constituency mate Langpher EM Sar Madhuram Lekthe aphansi la-an sose kepangjangthuji aphan nelitum dak Longchap Ingleng arong arat chot kali, Barilong left right polling station rong 27 arat atum ta alangliphansi tovar chongkong pronglo. Lasi nelitum ning chethe, la BJP sorkar dotik angbong nelitum la Barilong a-polling arat atum an kedam kevang kacheleng abangke nelitum ake joike pen mate nelitum aphan nepi pajir-etji pu nelitum ning chethe. Non kedobom EM Madhuram Lekthe aphan sitame la tovar kave an sitame alangli pen pi pajir-etji lapen nelitum aphan nepiji pusi nelitum ning chethe. Ante kedamtang ni 21 arni hala adhek nimarli atum kaningje ponji edon along 400 kachirum si tovar kabonai pu, la ko-an ahok lo? La tarik 21 arni ahok lo, je alangtum mathalo, halabangso a-rubbish puthot kethok thuji aphan inghan jongsi mo dothukok rubbish sot apotsi inghan dothukoklo putangte mo kachethok ako thok thulongji aphan pu labangso a-rubbish hala dak stock dokoklo. Amatsi alanglitum neliphan nangpachinine, seta alanglitum la inghan kedokok pen ajok puthot alanglitum la kethok thuji aphan abang methang ke thok thekthedetji apotsi ma methang ke gari motor avedetji apotsi alanglitum rat pen mate chingvaisi la tractor kephan abhara ke ilitum chirum khreikhre nangji pu alanglitum edon along la-an ke pupe, man ma joike aling si alanglitum pi pajirsi ali abang thokdetlo, labang ahok lo.